Koinei te rā o te tau e whakanuia ai te kaupapa rīpene mā. Nō reira i haere atu tō tātou tangata a Heta Gardiner ki te mātai ake i tētahi o ngā hōtaka aukati patu wāhine e whakahaerehia ana e te rōpū rīpene mā i te rā nei. Anei tana pūrongo. He tū māro ki te tautoko i ngā wāhine. I thought I'd just come down and have a bit of a giggle at some of the boys in stilettos and see how they cope with it and let them know, yeah, it's hard, eh? He takahi i te maero kotahi i roto i ngā hū o te wahine te kaupapa, he ngana ki te māhora atu i te whakatau kia kaua tātou e patu wahine te take. Ka utu ia kaihīkoi i te 10 tāra, ā, he hīkoi ki te pokapūtanga o te tāone o Pōneke te mahi. He raru tēnei kai te mōhiotia whānuitia me whakatikatikahia ki roto o Aotearoa. We need to stop violence full stop. It's not just against women, it's against children, it's also against men. It's a big epidemic here in New Zealand. We've got a terrible family violence problem. We all know that. The real thing that's happening is that we are beginning to realise it and do something about it. Kotahi ia toru wāhine ka patua i tōna oranga. Āpiti atu ki tērā, 20 paihēneti noa o ngā patunga ka rīpoatatia ki ngā pirihimana, ā, ka tonoa ngā pirihimana ki te āwhina i ngā wāhine kei te patua ia rima me te haurua meneti. The thing that will make a change is attitude change. We've seen that in road deaths, drink drive, smoking, seat belts, safety helmets. We can change, and these events draw attention, start attitude change. It takes time, but it's all worth it. I āwhina, i tautoko hoki ngā pirihimana i tēnei kaupapa, he mōhio nō rātou, he kite hoki i te taumaha o ngā mahi patu wahine ki tēnei whenua. Ehara i te mea kei te pīkautia tēnei kaupapa ki konei ki Pōneke anake, kei te kōkiritia tēnei hīkoi ki Kirikiriroa, Tāmaki Makaurau, Te Tai Rāwhiti hoki. He tini hoki ngā kaupapa kē atu i pīkautia e Rīpene mā, kia māhoratia te kaupapa ki te motu whānui. Heta Gardiner, Te Karere.